Ухтаын котыртісны дзоньвидза оласног радейтысьяслысь «Молодёжь решает» фестиваль. Та дырйи быдӧн вермис петкӧдлыны ассьыс вын да пельклунсӧ. Спортса гаж йылысь висьталас Ксения Мишарина. Ухтаса челядь паркӧ локтісны 100-сь унджык морт. Ставныс радейтӧны спорт. «Молодёжь решает» фестивальӧ пырӧдчысьяс петкӧдлісны ассьыс вермӧмъяс. Индісны медъёнӧс, ставныслы вермасьӧм кажитчис. Я думаю, что с каждым годом это всё более востребовано. Быд воын тайӧ ордйысьӧмыс пыр коланаджык. Уна том йӧз пырӧдчӧны, локтӧны и челядь, и верстьӧ. В моём круге кто занимается? Миянлы зэв интереснӧ, ми пырӧдчам быд татшӧм мероприятиеӧ. Коді эз на гӧгӧрво, кутшӧм спорт туйвизь ёнджыка воӧ сьӧлӧм вылас, вермис видзӧдны художественнӧй гимнастикаын водзмӧстчысьяслысь петкӧдчӧм. Йитчыны тренировка дорӧ позис и карта кузя. Ставыс фестиваль нимӧдӧм могысь. Собралось очень много народу. Мы рады, что молодёжь откликается, что она не сидит дома, а приходит на такие мероприятия. Будем проводить их и дальше. Фестиваль нуӧдісны мӧдӧдысь. Ухтаын олысьяслы мероприятие ёна кажитчис. Гашкӧ, ӧнісянь тайӧ лоас бур традицияӧн. Ксения Мишарина, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.